you today. Estoy tan agradado de estar acá de vuelta en la casa con ustedes. I've been traveling for about 3 months now through the US. He estado viajando por como 3 meses por los Estados Unidos ahora. 3 months since I've been home. Hace 3 meses que no estoy en casa. But you have made me feel so at home. Pero ustedes me han hecho sentir tan en casa. And even though your pastors are here right now, I want to thank your pastors for being such kind friends. Y aunque sus pastores no están aquí ahora, quiero agradecerles a sus pastores por ser amigos tan buenos. And one of the things that I've come to love about Pastor Daniel is how authentic and genuine his heart is. Y una de las cosas que amo del pastor Daniel es que auténtico y que genuino es su corazón. There's such a sincerity to his kindness. Hay una sinceridad a qué tan cariñoso él es. He's a real treasure. Es un tesoro verdadero. And so thank you for having such an awesome pastor and loving them well. Entonces gracias por tener un pastor tan asombroso y amarlos tanto. Can we just take a moment and pray for them as they go for a rest and a break? ¿Podemos orar por ellos mientras que ellos se van a tomar un descanso ahora? Thank you, Father, for your leaders. Gracias, Padre, por tus líderes. Lord, we just thank you for your spirit being with them. Te damos gracias porque tu espíritu está con ellos. That you would reveal to them your freshness and your kindness brand new. Que tú les puedas revelar de nuevo cómo cariñoso tú eres y tu frescura. That they would experience your love just washing over them fresh. Que puedan experimentar tu amor como los lava y los hace fresco. Lord, we just release your blessing over them. Señor, desatamos tu bendición sobre ellos. Amen. Amén. I also want to really thank my new friends Hugo and Lida for their amazing hospitality. También les quiero dar muchas gracias a mis nuevos amigos Hugo y Lida por hospedarme. And Hugo, who's teaching me to learn Spanish, Y Hugo me está enseñando el español very slowly. de poquito a poquito. But next time I come back, my Spanish will be a little bit better. Pero la próxima vez que vuelva mi español va a estar un poquito mejor. Because Hugo's a good teacher. Porque Hugo es un buen maestro. And he makes me coffee every morning. Y me hace una taza de café todas las mañanas. Café. Coffee. So I've had some things on my heart that I want to share today that God has been revealing to me throughout the week about King Jesus Dallas and Dallas as an area. Yo quiero compartir con ustedes unas cosas que el Señor me ha estado revelando durante la semana acerca del Rey Jesús Dallas y de Dallas como una área. And I just feel that during this week, God has been revealing a few pieces of the puzzle around what He's doing with you. Y yo siento que esta semana el Señor ha estado revelando unas piezas del rompecabezas de lo que Dios está haciendo con ustedes. The Bible teaches that we prophesy in part and we see in part. La Biblia nos enseña que en parte profetizamos y en parte vemos. So I feel that God has given me a small glimpse into a part of what He's doing. Entonces yo creo que el Señor me ha dado una perspicacia en parte de lo que Él está haciendo. And so as God's been revealing things to my heart, I've been sharing them with Pastor Daniel. Y mientras el Señor ha estado revelando cosas en mi corazón, las he estado compartiendo con el pastor Daniel. Saying, Pastor, I think Jesus is saying this. Does this make sense in your heart? Y le digo, pastor, yo pienso que el Señor está diciendo esto. ¿Esto tiene sentido en su corazón? So most of what I'm going to share this morning, I've already shared with Pastor. Entonces la mayoría de lo que les voy a compartir en esta mañana yo ya he compartido con el pastor. And he's affirmed in his heart that he feels this is from the Lord. Y él ha afirmado en su corazón que eso es lo que él siente del Señor también. So I have his blessing and his permission to share these words with you today. Entonces tengo su bendición y su permiso de compartir estas palabras con ustedes hoy. Because I think it's really important that when we feel like we're hearing prophetically for the Lord, Porque creo que es muy importante, especialmente cuando escuchamos cosas proféticas del Señor, to submit that to leadership someterlas al liderazgo and to let the leaders feel, is this from the Lord, yes or no? y dejar que los líderes sientan si es del Señor o no. And so I'm going to open up Judges chapter 16. Entonces vamos al libro de Jueces capítulo 16 And we're going to go to verse 28. y vamos a ir al versículo 28. And as I'm sharing this morning, Y mientras comparto en esta mañana,
I want you to keep in mind that we prophesy in part and we see in part. Quiero que mantengan en su mente que en parte profetizamos y en parte vemos. And invite Holy Spirit to open up your heart Inviten al Espíritu Santo que abran su corazón, that what he would share today que lo que Él comparta en este día would be like a few more pieces of the puzzle. sean como unas piezas más al rompecabezas. That your heart would go, oh, this makes sense. Que en tu corazón puedas decir, esto hace que esto tenga sentido. I see what he's doing here, Sé lo que Él está haciendo aquí and it complements what I know he's already doing here, here, and here. y eso complementa lo que Él ya está haciendo aquí, aquí y aquí. Because no one ever normally has a prophetic word for everything. Porque normalmente una persona no puede tener una palabra profética para todo, Just one or two pieces of the puzzle. pero una o dos piezas del rompecabezas. If you're taking notes, Si están tomando notas, the title for the message today is called The Sound. el título del mensaje de hoy se llama El Sonido. I want to read from Judges now. Y ahora vamos a leer del libro de Jueces. This is a story of Samson towards the end of his life versus the Philistines. Y esta es una historia de Sansón, ya se está acercando el fin de su vida y se compara también con los filisteos. And this story takes place well before Jesus came and died on the cross. Y esta historia pasa muchos años antes de que Jesús venga y muriera en la cruz. Then Samson called to the Lord, saying, O Lord God, remember me, I pray. Strengthen me, I pray, just this once, O God, that I may be, with one blow, take vengeance on the Philistines for losing my two eyes. Entonces Sansón oró al Señor: Oh soberano Señor, acuérdate de mí. Oh Dios, te ruego que me fortalezcas solo una vez más y déjame de una vez por todas vengarme de los filisteos por haberme sacado los ojos. And Samson took hold of the two middle pillars which supported the temple, and he braced himself against them, one in his right and one in his left. Luego Sansón palpó las dos columnas centrales que le sostenían el templo y se apoyó contra ellas, la mano derecha sobre una y la izquierda sobre la otra. Then Samson said, Let me die with the Philistines. And he pushed with all of his might, and the temple fell on the lords and all the people who were in it. So the dead that he killed at his death were more than he had killed in his life. Y gritó: Muera yo junto con los filisteos. Luego empujó con toda su fuerza y el templo se vino abajo sobre los jefes y sobre toda la gente que estaba ahí. Fueron muchos más los que Sansón mató al morir que los que había matado mientras vivía. It's a kind of brutal story, really. Es una historia muy brutal, la verdad. It's like, I'm so over my life, but I'm so against the enemies of the Lord. Let's just kill everything in one go. Ya me cansé de mi vida, pero estoy más en contra de los enemigos del Señor, entonces vamos a matar todo de una vez. And I felt like this morning when we were in prayer and worship at 10 that God gave me this verse. Y fue esta mañana cuando estábamos orando a las 10 de la mañana que Dios me dio este versículo. And I thought, wow, God, this is a very negative story to start with. Y yo dije: Dios, esta es una historia muy negativa para comenzar el servicio. But what he highlighted to me was so the dead that he killed at his death were more than he had killed in his life. Pero lo que Dios me resaltó a mí fue cuando dice: fueron muchos más los que Sansón mató a morir de los que había matado mientras que vivía. And I felt like he revealed to my heart how Samson was a picture of Jesus to come. Y en mi corazón me pintó la foto como Sansón era Jesús antes que Jesús viniera. That even though Jesus did all of these miracles while he was alive, Que aunque Jesús hizo todos estos milagros mientras que él vivía, the greatest miracle came when Jesus died. el milagro más grande vino cuando Jesús murió. And so Samson had all these victories when he was alive, Entonces Sansón tuvo todas estas victorias cuando él estaba vivo. but his greatest victory came when he sacrificed his life. Pero la victoria más grande vino cuando él sacrificó su propia vida. And then my heart began to remember how the Bible says unless a seed falls to the ground and dies, it cannot produce a harvest. Y en mi corazón me recordé como la Biblia dice: si una semilla no es plantada, entonces no puede producir frutos. And so when we look to sacrifice, Entonces cuando nosotros vemos el sacrificio, when God leads us to sacrifice, cuando Dios nos lleva a un sacrificio,
The power of sacrifice can equal so much more than the power of comfort. El poder del sacrificio puede igualarse a mucho más que el poder del estar confortable. The power of surrender can equal so much more than the power of control. El poder de rendirse puede igualarse a mucho más que el poder del control. And the reason why I wanted to share this Bible verse, Y la razón por qué quería compartir este versículo de la Biblia because I feel that God is releasing a sound over the church. es porque yo creo que el Señor está desatando un sonido sobre la iglesia. But I feel that it's a sound of sacrifice. Pero yo siento que es un sonido de sacrificio. Not a sacrifice of desperation, No un sacrificio de desesperación, but a sacrifice of surrender. pero un sacrificio de rendimiento. And I believe that it's a sacrifice that breaks a curse. Y yo creo que es un sacrificio que va a romper una maldición. It's a sacrifice that breaks the power of the demonic over the area. Es un sacrificio que va a romper con el poder demoníaco sobre el área. It's a sacrifice that I feel that Jesus is releasing prophetically through the house. Es un sacrificio que Jesús está desatando proféticamente sobre la casa. And we can be encouraged that when we sacrifice, Y nos podemos animar con el hecho que cuando damos algo de sacrificio, we can see more of God's victory in a sacrifice podemos ver más la victoria de Dios en un sacrificio than when we just stay in the comfort of the plenty. que cuando nada más nos mantenemos confortables. So I want to share with you 3 prophetic pictures that God gave me throughout this week. Entonces quiero compartir con ustedes 3 imágenes proféticas que el Señor compartió conmigo durante esta semana. The first one I want to share is I felt that Jesus was saying he was releasing La primera que quiero compartir es que siento que Jesús está diciendo que está desatando over this church sobre esta iglesia a righteous contradiction. una contradicción justa. And so I said, God, what is a righteous contradiction? Y dije, Señor, ¿qué es una contradicción justa? And I felt like he's saying I'm releasing a spirit of a righteous contradiction over the church. Y yo sentí que él decía, estoy desatando un espíritu de contradicción justa sobre la iglesia. And I began to wonder, like, God, what does that even look like? Dije, Señor, ¿cómo se ve eso? I haven't even heard of a spirit of a righteous contradiction before. Nunca he escuchado de un espíritu de contradicción justa antes. And he reminded me of this in the Bible. Let's jump to Matthew chapter 5, Y me recordó de esto en la Biblia. Vamos a saltar a Mateo capítulo 5, verse 38. versículo 38. It's really important when we're exploring what God is saying to our spirit Es muy importante cuando estamos explorando lo que el Señor está diciéndonos en nuestro espíritu, that we can also find it in the Word of God. que también lo podamos encontrar en la palabra de Dios. Even if God's saying, hey, I'm releasing a righteous contradiction, Aunque Dios esté diciendo, hey, estoy por desatar una contradicción justa, he won't ever contradict his word. Él no va a contradecir su palabra. But now, just for fun, Pero nada más para divertirnos, I'm going to read Jesus contradicting himself in his word. voy a leer cómo Jesús se contradice a sí mismo en la palabra. Because this is what I felt Jesus was revealing. Porque eso es lo que yo siento que Jesús está revelando. Matthew chapter 5, 38. Mateo capítulo 5, versículo 38. You have heard that it was said, Ustedes han oído que se dijo, eye for an eye and tooth for a tooth. ojo por ojo y diente por diente. So Jesus is quoting the Old Testament. Entonces Jesús está sacando del Antiguo Testamento. But I tell you, do not resist an evil person. Pero yo les digo, no resistan al que les haga mal. If anyone slaps you on the right cheek, turn to him the other cheek also. Si alguien te da una bofetada en la mejilla derecha, vuélvele también la otra. And if anyone wants to sue you and take your shirt, hand over your coat as well. Y si alguien te pone pleito para quitarte la camisa, déjale también la capa. If anyone forces you to go 1 mile, go with them 2 miles. Si alguien te obliga a llevarle la carga 1 kilómetro, llévasela 2. Give to the one who asks you, and do not turn away from the one who wants to borrow from you. Al que te pida, dale, y al que quiera tomar de ti prestado, no le vuelvas la espalda. You have heard that it was said, love your neighbor and hate your enemy. Ustedes han oído que se dijo, ama a tu prójimo y odia a tu enemigo. But I tell you, Pero yo les digo, love your enemies and pray for those who persecute you, amen a sus enemigos y oren por quienes les persiguen, that you may be children of your Father in heaven.
para que sean hijos de su Padre que está en el cielo. And so I felt like God reminded me of this in the Bible and said, see my righteous contradiction. Entonces Dios me estaba recordando de esto en la Biblia y me está diciendo, mira mi contradicción justa. That Jesus would speak to people and say, hey, you have heard it said. Que Jesús le hablaba al pueblo y decía, ustedes han escuchado que se dijo, But now I tell you, it is now like this. pero ahora yo les digo que ahora es así. And I felt that he was saying that he was releasing a contradiction over the house. Y yo sentí que él estaba diciendo que está desatando una contradicción sobre la casa, Because he was doing something new. porque está haciendo algo nuevo. And that the pastors would say to people, Y que los pastores le decían al pueblo, hey, we feel like Jesus is saying this. hey, sentimos que Jesús está diciendo esto. Or we're going this way. O estamos yendo a esta manera. And then sometimes the people would say to the pastors, Y a veces el pueblo le decían a los pastores, but pastor, you once said such and such. pero pastor, usted antes dijo esto y esto. And now you're saying this. Y ahora está diciendo esto. And the pastors would say, because we used to be over here. Y el pastor dijo, porque antes estábamos aquí. And Jesus was doing things over Y here. Jesús estaba haciendo cosas aquí. But now I see Jesus over there. Pero ahora veo a Jesús allá. And so we have to go where Jesus is. Entonces tenemos que ir donde está Jesús. We cannot stay in our old season, No podemos mantenernos en la temporada in our vieja, old ways. en nuestras maneras de vivir viejas, Because Jesus is doing something that now contradicts what he was doing then. porque Jesús ahora está haciendo algo que contradice lo que estaba haciendo acá. It doesn't mean this was wrong. No significa que eso estaba mal, It means this was old. significa que esto está viejo. And now he's doing something over here. Y ahora está haciendo algo aquí. So the first thing that I want to share with you and encourage you Entonces la primera cosa que les quiero compartir y animarles con esto, in this season, have open eyes, open ears, and open heart. y en esta temporada tienen que tener ojos abiertos, oídos abiertos y corazones abiertos. Because I feel like God is wanting me to prepare your hearts Porque siento que el Señor quiere que yo les prepare sus corazones for the fact that your leaders are going to do and say things por el hecho que sus líderes van a hacer y decir cosas that contradict the ways things were done in the past. que contradicen cómo las cosas fueron hechas anteriormente. And that might mean that you have precious things in your hands or in your heart, Y eso a lo mejor significa que tienen cosas preciosas en sus manos y en sus corazones, the religion of how things used to be. la religión de cómo las cosas eran antes. And the Father needs you to sacrifice that. Y el Señor necesita que sacrifiquen esas cosas. So in the sacrifice, Entonces en el sacrificio you could receive what is the new. pueden recibir lo que es nuevo. Because we receive more in the sacrifice Porque recibimos más en el sacrificio than we do in the holding on. que lo que recibimos y nos aguantamos con eso. And so I shared this with pastors. Entonces yo compartí esto con los pastores So don't be surprised if you say God is doing this and people say but. y dije, no se sorprendan si Dios dice que hagas esto y el pueblo te dice, pero. Jesus is releasing a righteous contradiction. Jesús está desatando una contradicción justa. And his heart isn't that it would cause division, Y su corazón no es para que cause división, but it would bring clarity. pero que traiga claridad. And clarity can be very simple. Y la claridad puede ser muy simple. I can see Jesus over there. Puedo ver a Jesús ahí. I have to be where Jesus is. Tengo que estar donde está Jesús. See, for me at the moment in my life, Para mí en este momento en mi vida, I have the sense for me and my family yo tengo el sentir para mí y mi familia that God is standing in America saying, come here. que Dios está parándose en América y dice, ven aquí. And I don't know how it will work. Y yo no sé cómo va a trabajar. And there's so much to me that doesn't make sense. Y hay tanto que para mí no tiene sentido. But my heart just says, I have to be where Jesus is. Pero mi corazón sabe que tiene que estar donde Jesús está. And so the clarity becomes very simple when there's contradiction. Entonces la claridad se convierte muy simple cuando hay contradicción. There is nothing that I am holding No hay nada que estoy agarrándome that is worth more than intimacy with Jesus. que vale más que la intimidad con Jesús. So there's nothing that my heart doesn't want to sacrifice or let go of No hay nada que mi corazón no quiera sacrificar o dejar ir to be where Jesus is. para estar donde está Jesús. So keep humble hearts in this season. Tienen que mantener sus corazones humildes en esta temporada. Hold things lightly. Agarren las cosas, tomen las cosas livianamente. Even your values Aún las cosas que ustedes valoran
of how you like things to be done, o cómo a usted les gusta que las cosas sean, how you like Jesus to move, cómo a ustedes les gustan que Jesús se mueva, how you like Holy Spirit to manifest, cómo a ustedes les gusta que el Espíritu Santo se manifieste, how you like prayer to be done, cómo a ustedes les gustan que la oración suceda, what giving looks like. cómo se ve el dar. Hold everything lightly Tienen que tomar todas esas cosas con livianamente, with the humility of someone who knows that everything belongs to the Lord. con la humildad de alguien que sabe que todo le pertenece al Señor, Because Jesus is doing things differently. porque Jesús está haciendo cosas diferentes. He's releasing a righteous contradiction. Está desatando una contradicción justa. The second thing I saw La segunda cosa que yo vi was I felt that God was saying, es que yo sentí que el Señor está diciendo, because of the way this church por causa de la manera que esta iglesia and the way the pastors y la manera que los pastores have positioned their hearts towards other churches han posicionado sus corazones con And- otras iglesias and have extended friendship to them, y han extendido amistad hacia ellas, genuine friendship, amistad genuina, that it's attracting the blessing of the Father to here. eso está trayendo la bendición del Padre hacia aquí. And so I then saw like a mine shaft, like an elevator lift going down. Y después vi como un elevador que iba para abajo. And it was going straight down into a gold mine. Iba para abajo hasta encontrar una mina de oro. And there were different threads, different veins of gold. Y hay diferentes venas y diferentes hilos de oro. And I felt that God was saying the gold represented his joy. Y yo escuché como el Señor dijo que este oro representaba su gozo. And so that the way this church has loved and served other leaders and other churches in the community Entonces, la manera que esta iglesia ha servido y amado a otros líderes y otras iglesias en la comunidad it was attracting the blessing of the Father. estaba trayendo la bendición del Padre. And the blessing of the Father was a mine shaft of gold of his joy. Y la bendición del Padre era como un elevador que iba abajo a una mina de oro de su gozo. And it went deeper and deeper and deeper. Iba más profundo y profundo y profundo. And the deeper people went, they began to discover even more veins of gold. Y lo más profundo que la gente iba, descubrían más minas de oro. And then other people were coming from outside of this church. Y otras personas venían de fuera de esta iglesia. And it was like they would encounter the joy, and it was like gold dust rubbing off on their face and changing them. Y se encontraban con el gozo y era como polvo de oro que estaba sobre toda su cara y se lo querían tratar de agarrar. The joy that is deposited in this place, El gozo que está depositado en este lugar, that needs to be sought and dug after. que necesitamos ir atrás de ese gozo. People will come and have encounters with it, Las personas van a venir con cantares llenos de eso and it's going to change the way they look. y va a cambiar la manera que se ven. They won't have even been the ones that dug it, A lo mejor esas personas ni fueron los que sacaron el oro, but they will benefit from the overflow of God's blessing. pero van a ser beneficiantes de cómo sobreabunda la bendición de Dios. And so the third thing, La tercera cosa. the first, La primera, Jesus is releasing a righteous spirit of contradiction. Jesús está desatando un espíritu de contradicción justa. The second, the Father's blessing is coming over the house. La segunda es que la bendición del Padre está viniendo sobre la casa. And it's a blessing of joy. Y es una bendición de gozo. A big mine shaft to dig and go after and discover more and more and more. Es la habilidad de ir para abajo para descubrir más y más y más oro. The third thing Jesus showed me, La tercera cosa que me mostró Jesús. and when I say Jesus showed me, I believe he showed me. Y cuando yo digo que Jesús me mostró, yo creo que Él me mostró. And I say that in that we prophesy in part and we see in part. Y digo eso porque en parte profetizamos y en parte vemos. Which is why I share this with the leaders first. Say, does this resonate in your heart? Por eso primero se los tenía que compartir a los líderes para ver si resonaba en su corazón. I felt God gave me a dream. El Señor me dio un sueño. It was a very short dream on Sunday night. Fue un sueño muy corto el domingo por la noche. It was about 20 seconds long. Fue como 20 segundos. In the dream, God said to me, Y en el sueño Dios me dijo, He was releasing a new sound over this area. está desatando un nuevo sonido sobre esta área.
And I didn't know if it was just Dallas or all of Texas. Y no sé si era solamente para Dallas o para todo Texas. But I knew that it was bigger than just this church. Pero yo sé que es más grande que nada más esta iglesia. And then he said to me, Y después él me dijo, I'm releasing a new sound over this area, estoy desatando un nuevo sonido sobre esa área. and I've called Stephen Y he llamado a Esteban to curate this. para crear esto. And I want you, speaking to me, Y yo quiero que tú, hablando de mí, to help support him. que ayudes apoyándolo. And so the Stephen in the dream that he was showing me Y el Esteban en el sueño que él me estaba mostrando is Pastor Daniel's son. es el hijo del pastor Daniel. And so in the dream, he said, I'm releasing a new sound over this area. I'm calling Stephen to curate it. And Jared, I want you to support him. En el sueño él me dijo, estoy desatando un nuevo sonido sobre esta área. Estoy llamando a Esteban para que él cree este sonido. Y Jared, yo quiero que tú lo apoyes. And so here's the sense that I have from the dream. Y ese es el sentir que yo agarré del sueño. I don't believe that it is limited to just Stephen. Yo no creo que es limitado a solamente Esteban. I can't help but wonder. No puedo ayudar pero excepto pensar. And this is me just being curious with Holy Spirit. Y esto estoy yo siendo curioso con el Espíritu Santo. In addition to it being Stephen and it to being the media team and potentially the church, En adición de que sea Esteban y el equipo de Miria o potencialmente la iglesia. is it a coincidence that Stephen in the New Testament was the first person to be sacrificed as a follower of Christ? ¿Es coincidencia que en el Nuevo Testamento Esteban es la primera persona que es sacrificado para Cristo? Is it because you're releasing a sound of sacrifice and Stephen was the first martyr that you've highlighted Stephen in this house as a representation of the prophetic flow of sacrifice? Estás agarrando a Esteban porque fue el primer hombre que fue sacrificado y ahora representa como esta iglesia está siendo sacrificada también. And he hasn't showed me yes or no. Y no me ha dicho si sí o si no. So you can figure it out. Ustedes lo pueden resolver. This was the sense from the dream. Eso es el sentir que yo agarré del sueño. He's releasing a sound. Él está desatando un sonido. To curate the sound, Y para crear el sonido, it reminds me of an art gallery me recuerda una galería de arte. where the person who runs the art gallery, Donde la persona que está ahí trabajando, manejando la galería de arte, they are the curator. ellos son las personas que lo están mostrando. So they take the work of the artists Toman el trabajo, las obras de los artistas and they put them on display all around the room. y los ponen para mostrarlos por todo el cuarto. And they arrange the lighting just so. Y ellos ajustan la luz para que sea perfecta. So then the community can come in and see the art. Así la comunidad puedan venir y ver el arte. And the art would minister to them. Y el arte les ministre. They'd be inspired by the art. Que sean inspirados por el arte. Their soul would be touched by it. Que su alma sea tocado por ello. Their mindsets would be challenged by the art. Que su mente sea desafiado por el arte. And I feel that there is an assignment Y yo creo que hay una asignación and an invitation for this house. y una invitación para esta casa. And the media team is a part of that. Y el equipo de Miri es parte de esto. To capture the sound that God is releasing. Para capturar el sonido que Dios está desatando. Not just in this house, No solamente en esta casa, but over Dallas and the wider area. pero sobre Dallas y el área mayor. And to put it on display Y ponerlo para mostrarlo. so that others can experience the sound. Así otras personas pueden experimentar el sonido. I don't know if that is limited to the sound of worship Yo no sé si eso es limitado al sonido de la adoración. or whether it's as well the sound of testimony. O también es el sonido de testimonios. I don't know how that sound will be expressed audibly Yo no sé cómo ese sonido va a ser expresado audiblemente. or whether it's just the sound of people personally being led to sacrifice. O si es el sonido del pueblo como están siendo guiados al sacrificio. And then the media team capturing that and putting that on display. Y el equipo de Miria capturando eso y poniendo eso a mostrar. I don't know how it would outwork, Yo no sé cómo va a funcionar. but we prophesy in part and we see in part. Pero en parte profetizamos y en parte vemos.
God hasn't given me that piece of the puzzle. El Señor no me ha dado a mí esa pieza del rompecabezas. But as He reveals it to you and reveals it to your leaders, Pero mientras se los revela a ustedes y se los revela a sus líderes, I bet it will contradict the way things used to be done. les apuesto que va a contradecir la manera que las cosas fueron hechas antes. I want to share a testimony Quiero compartir un testimonio that is linked to the sound of que sacrifice. está ligado al sonido de sacrificio. One morning I was in church years ago when I was pastoring. Un día hace muchos años atrás, cuando estaba pastoreando, estaba en la iglesia. And we used to own 2 homes. Y antes éramos dueños de 2 casas. We owned the house that we were living in, Éramos dueños de la casa en la que vivíamos. and at another end of the country, we owned another home that was rented out. Y en otro lado de la nación teníamos otra casa que la rentábamos. My senior pastor was preaching from the book of Acts, El pastor sobre mí estaba predicando sobre el libro de Hechos. and he was reading where people would sell a field and give all the money to the church. Y estaba predicando cómo la gente vendía territorio y le daba todo el dinero a la iglesia. And as he read that out, Y mientras que él leía eso, Holy Spirit spoke to me about my other home. el Espíritu Santo me habló acerca de mi otra casa. And he said, I want that house, give it to me. Y él me dijo, yo quiero esa casa, dámela. And Holy Spirit hit me, Y el Espíritu Santo me agarró, and I went, ah, on the front row. me pegó, yo fui ¡ah! Ahí en la primera fila. Oh, yeah. And the senior pastor was joking, said, oh, did God just tell you to give away a field? Y el pastor que está sobre mí estaba jugando conmigo, me decía, el Señor te está diciendo que des tu territorio. But it was worse because there was a house on it. Pero fue peor para mí porque en ese territorio había una casa. I'm like, God, don't take my stuff. Y dije, Dios, no tomes mis cosas. I really like my stuff. Me gustan mucho mis cosas. And so I said to him, Jesus, Y dije, Jesús, you know how little money I make as a pastor. tú sabes qué tan poquito dinero hago como pastor. I need that house. Necesito esa casa. It's being rented out, and one day it will be mortgage free. La estoy rentando y algún día ya no voy a tener que hacer pagos. I'm planning at that point to sell it Y en este punto yo estoy planeando venderla and use the money to pay for my children to go to university. y usar ese dinero para pagar la universidad de mis hijos. And maybe even give them a deposit each for their first home. Y a lo mejor les puedo dar un depósito para su primer casa. And then he spoke to my heart so clearly. Y después habló a mi corazón tan claramente. And he said, Jared, you can give your children legacy or provision, but you cannot give them both. Y me dijo, Jerry, le puedes dar a tus hijos legado o provisión, pero no les puedes dar ambas cosas. He said, either I am their provider or you are. Choose right now. O yo soy su proveedor o tú eres su proveedor. Escoge ahora mismo. And I began weeping Y empecé a llorar. because I really didn't want to have to give up my stuff. Porque de verdad que no quería dar mis cosas. And I was so afraid Y tenía tanto miedo. to pick Jesus to be their provider instead of me. Tenía tanto miedo de poner a Jesús como el proveedor y no a mí mismo. Because I didn't want to surrender that control. Porque no quería rendir ese control. And when I said, okay, Jesus, you can have it, Y cuando dije, ok, Jesús, tómala. I began manifesting a demon Empecé a manifestar un demonio. on the front row of church. Ahí en la primera fila de la iglesia. Blah, blah, blah. Bla, bla, bla. And I thought maybe Y pensé, a lo mejor my wife will hear something different. mi esposa va a escuchar algo diferente. So I go over to her and say, honey, Y voy y digo, mi amor, I think Jesus wants us to give away our house. creo que Jesús quiere que le demos nuestra casa. Can you pray and see what he says? Puedes orar y ver lo que dice. She said, why? Y me dijo, ¿por qué? Have you heard from him or haven't you? ¿Has escuchado de él o no? I said, I have, but maybe I'm wrong. Y dije, sí, escuché de él, pero a lo mejor estoy equivocado. She said, are you wrong? Dijo, ¿estás equivocado? And I was like, no. Y dije, no. And she said, well, then me talking to God would be a waste of my time. Y dijo, entonces yo hablar con Dios estoy gastando mi tiempo. And so we put the house on the market to sell so we could give the money to the church. Entonces pusimos nuestra casa en el mercado para venderla y podamos dar el dinero a la iglesia. I thought because Jesus wanted it, then it would sell straight away. Yo pensé que porque Jesús la quería, la íbamos a vender rapidito. It took about 6 months to sell. Tomó como 6 meses venderla. The moment we put it
on the market, El momento que lo pusimos en el mercado, the people that were living in it, paying the mortgage, las personas que estaban viviendo en esa casa pagando la renta, said, I don't want to live in a house that's for sale, and they moved out. dijeron, ya nosotros no queremos vivir en una casa que está por venta, y se mudaron. So now we lose that money. Entonces ahora perdimos ese dinero. And then we had somebody living with us, Y después teníamos a alguien viviendo con nosotros. and they were helping to pay rent into the house we were living in. Y ellos estaban ayudando a pagar la renta en la casa en la que vivíamos. And they said, I think my time living here is finished. I need to move out. Y nos dijeron, creemos que ya nuestro tiempo de vivir con ustedes se terminó y necesitamos mudarnos. And so we lost that money. Entonces perdimos ese dinero. And my wife was working for the church and running her own business. Y mi esposa estaba trabajando para la iglesia y también tenía su propio negocio. And she had a very big client. Tenía un cliente muy grande. And the client said to her, our business is growing so much, we need you to become full-time with us. Y el cliente le dijo, nuestro negocio está creciendo tan apresuradamente que necesitamos que usted trabaje con nosotros a tiempo completo. And my wife said, I can't do that. Y mi esposa dijo, no puedo hacer eso. And so they said, well, then we can no longer be your client. Y entonces le dijeron, ya no podemos entonces ser su cliente. And so we lost that money. Entonces perdimos ese dinero. So we heard God speak, say, give me your house. Entonces escuchamos que Dios nos habló y nos dijo, dame tu casa. And then in about 2 weeks, Y después en como 2 semanas, we were losing about $600 to $700 a week. estamos perdiendo $600 a $700 a la semana. And that lasted for about half a year. Y eso duró como medio año. I thought because I was being obedient, it should be easy. Yo pensé que porque estaba siendo obediente debería ser fácil. But God wanted me to grow. Pero Dios quería que yo crezca. I felt like at the end of it, when we finally got the breakthrough, Sentí que al final, cuando finalmente agarramos el rompimiento, and some of that fear of provision broke off in me. y parte de ese miedo de la provisión se rompió de mí. It was like I'd bought a 2-week membership to the gym Fue como si hubiera comprado una membresía de 2 semanas al gimnasio. so I could grow and get stronger spiritually. Así pudiera crecer y fortalecerme espiritualmente. And then God sat down with his angels Y después Dios se sentó con sus ángeles and said, let's be generous. y dijo, vamos a ser generosos. Let's give him another 5.5 months for free. Le vamos a dar 5 meses y medio gratis. Let's really help him grow. Le vamos a ayudar de verdad que crezca. Let's really break that fear down. De verdad vamos a romper con ese temor. Let's really teach him how to trust. De verdad le vamos a enseñar cómo confiar. Let's make sure he knows his security and his confidence is in me, Nos vamos a asegurar que su seguridad y confianza esté en mí, the one who never changes. el que nunca cambia. Let's break control off him. Rompamos con ese control que él tiene. One by one, pry open his stubborn fingers so he holds things more lightly. Uno por uno vamos a abrir sus dedos así tome las cosas más livianamente. I want to encourage you because God is releasing a sound. Quiero animarles porque Dios está desatando un sonido. And because he's the one that's doing it, Y por lo que Él es el que está haciendo esto, don't make the mistake of thinking that trials mean you're missing the mark. no cometas el error de pensar que las tribulaciones significa que no le están pegando al blanco. When God is moving and it becomes uncomfortable, Cuando Dios está moviendo y es incómodo, don't mistake the training of God for the actions of the enemy. no comparen las acciones del enemigo con el entrenamiento de Dios. When it looks like nothing is working, Cuando parece que nada está funcionando, don't believe the lie that God has become silent. no crean la mentira que Dios está en silencio. One day I was praying in frustration. Un día yo estaba orando en frustración. God, I need you to move. Dios, necesito que te muevas. He said, man, I'm doing things you don't know anything about. Dijo, hombre, estoy haciendo cosas que tú ni sabes lo que estoy haciendo. One day I was so upset because we were losing so much money and we were so close to being bankrupt. Y un día yo estaba tan enojado porque estábamos perdiendo tanto dinero y estábamos tan cerca a bancarrota. I yelled at my wife, Le grité a mi esposa, yelled at my le kids, grité a mis hijos, stormed outside, me fui hacia afuera, hopped in my car, me metí al carro, slammed the door, cerré la puerta bien fuerte, crying, estaba llorando. said, Jesus, what are you doing? Dije, Jesús, ¿qué estás haciendo? Nothing is working. Nada está funcionando. I'm doing everything you've asked Estoy haciendo todo lo que me pediste and everything is failing. y todo está fallando. And then outside of my own control, Y después fuera de mi propio control, Holy Spirit took over my mouth. el Espíritu Santo tomó control de mi boca And then out of my chest, y fuera de mi pecho,
I yelled out, Yo grité, but I refused to surrender to fear and exchange it for my courage. rehuso dar, I refused to surrender to fear and exchange it for my courage. rehuso rendirme al temor, intercambiarlo por mi For, valor. for you are the one who stoops down to make me great. Porque tú eres el que me hace grande. It was like God was listening to the sound coming out of my mouth. Es como si Dios estaba escuchando el sonido que salía de mi boca. And in his sovereignty, Y en su soberanía, because he owns every part of me, porque Él es dueño de cada parte de mí, he just turned it down. Él me bajó el volumen And then he turned himself up. y subió su volumen. When God releases a sound, Cuando Dios desata un sonido, there is only one strategy that matters. hay solamente una estrategia que importa. How close can I get to the sound? ¿Qué tan cerca me puedo poner al sonido? If the sound of fear is getting louder and louder and louder, Si el sonido del temor se está haciendo más fuerte, más fuerte y más fuerte, then I have to get closer to the one who speaks in a whisper. entonces tengo que acercarme al que habla en susurras. And sometimes we're like, God, why are you speaking so quietly? Y a veces decimos, Dios, pero ¿por qué estás hablando tan bajito? Why don't you make yourself heard over my problems? ¿Por qué no dejas que yo te escuche sobre mis problemas? He says, well, I speak so quietly Y Él dice, yo hablo tan bajito that it would be you would only hear me if you're sitting on my lap. que solamente me puedes escuchar si estás sentado en mi Because falda. when you're that close to me, Porque cuando estás tan cerca de mí, I feel so much more of your vision than your problems do. yo puedo sentir mucho más de su visión que sus problemas. When you're that close to me, now you know how to pray. Cuando estás tan cerca de mí, ahora sí sabes cómo orar. Now you know how to intercede. Ahora sí sabes cómo interceder. Now you know how to receive breakthrough. Ahora sí sabes cómo recibir rompimiento. When you enter into my presence, you enter into the fullness of joy. Cuando tú entras en mi presencia, entras en la plenitud de gozo. So as Jesus releases a contradiction, Mientras Jesús está desatando una contradicción, that mine shaft of gold is the Father's presence. ese elevador que va a ir al oro es donde la presencia de Dios está. Because in his presence is the fullness of joy. Porque en su presencia está la plenitud de gozo. And there are things I believe that he would cause you to sacrifice. Y hay cosas que yo creo que Él va a hacer que tú sacrifiques. Because when we sacrifice things, Porque cuando sacrificamos cosas, we make way for increase. hacemos camino para el incremento. When things die in the kingdom of heaven, Cuando las cosas mueren en el reino de los cielos, when things are put to a righteous death, cuando las cosas se ponen a una muerte justa, when they're surrendered to the feet of Jesus, cuando están rendidos a los pies de Jesús, it places an expectation on heaven for new life. coloca una expectativa en el cielo para vida nueva. The devil comes to rob, kill, and destroy those things. El enemigo viene a robar, matar y destruir esas cosas. But sometimes Jesus invites you to put them at the foot of him and to watch them die. Pero a veces Jesús te invita a que tú coloques esas cosas en sus pies y que las veas morir. Unless a seed falls to the ground and dies, it cannot produce a harvest. Si una semilla no cae en la tierra y no se muere, no puede producir una cosecha. Can we have the worship team? That would be great, please. The worship team to come. El equipo de adoración sí puede venir. Gracias. Thank you. No. You'll just clap at anything, really. Van a aplaudir a cualquier cosa, la verdad. I also know the word apple, manzana. También sé la palabra manzana. Apple. Al baño, To the restroom, la cocina. the kitchen. Mi amo Jared, ¿y tú? My name is Jared. What's your name? Jesus. Jesus. I'm just taking a moment listening to Holy Spirit. Sorry, I got distracted by my personality. Estoy tomando un momento para escuchar al Espíritu Santo. Perdón que me distraje por mi personalidad.
Io non ho masundar yerka sandaramai. Io non ho masundar yerka sandaramai. Oh, romasundaramai. Jesus. Jesús. Baromasundaramai. I'm just seeking the Lord right now, wanting to know how best He would like us to respond to His word. Estoy buscando al Señor ahora porque yo quiero saber cómo Él quiere que nosotros respondamos a su palabra. Jesus wanted me to give away a house to Him Jesús quería que yo le dé una casa because He knew it had more hold over me than He did. porque sabía que esa casa yo estaba agarrado más de esa casa que de Él. The things of God's kingdom are upside down to the things of this world. Las cosas del reino parecen patas para arriba comparadas a las cosas del mundo. And it's the kindness of the Father Y es la bondad del Padre that will cause us to surrender the things that hold us back from Him. que causa que nosotros le podamos rendir las cosas que nos están alejando de Él. The authenticity of intimacy. La autenticidad de la intimidad. I want to invite you to respond, Les invito a que respondan, to come to the front. que vengan adelante. If you want to step into a fresh season Si quieren entrar a una temporada fresca of surrender, de rendimiento, that you would say, Father, que van a decir, Padre, all that I am is yours. todo lo que yo soy